ירושלים יראה ועל ציון משכן ומלכות בית דוד משיחי יכול יעלמך ינע והיכל מונע. צדיקים ירא וישמחי וישורם יעלויזי וחסידם ונינו יבילי וילוס ותקפץ פיה וכל הרשע כלה ויושב תכלה כסבא ממשל הזודי من על כל מסכו יציע משכן כבודך וירושלים Lukaila Kudash, Nignad Mutlukum, Apu Hashem, Amalach Amen. קריעת ים סוף, מלחמת עמלק. שוין געהערט יציאת מצרים, דארף מען נאכמאל הערן קריעת ים סוף? שוין געהערט קריעת ים סוף, דארף מען נאכמאל הערן מלחמת עמלק? עתה ידעתי מכיר הייתי לשעבר ועכשיו ביותר. דאס איז א לשון מכיר הייתי לשעבר, דעם וואס ער האט שוין פריער געקענט, בכלל נישט דעם וואס ער קען יעצט. אנכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, שטייט די קשיא שטייט אשר הוצאתיך. ס'דארף שטיין אשר בראתי שמים וארץ געווען פאר דעם הוצאתיך מארץ מצרים. ס'אמת העלפט פארוואס א ענין פון חמשה עשר דאווענט אויפן אתרוג. ס'אמת העלפט ענין וענין. מדוע לא נאמר אשר בראתיך? שטייט ולמחתי את האדם יותר מן ההרגו. פארוואס ולמחתיו מוציאו מעולם הזה לעולם הבא? הרגו ס'איז נאר געברענגט אין עולם הבא, ס'איז נישט ארויסגעברענגט, ס'איז נאר ארויסגעברענגט אין עולם הזה, ס'איז נישט ארויסגעברענגט אין עולם הבא. מיט א געפערליכע זאך אויב אזוי נמנע וגמור מוטב שלא נברא משנברא, ווען דער מענטש וואלט ווען נישט געבוירן געווארן וואלט איך נישט געהאט עולם הבא וואס ער האט געהאט, אבער יעצט ער איז געבוירן געווארן האב איך שוין נישט קיין עולם הבא און נישט קיין עולם הזה. עולם הזה האט ער נישט ער האט ארום געיאגט א גאנצן טאג. נאר אבער דאך נמנע וגמרי מוטב שלא נברא משנברא. אנכי השם אלקיך אשר בראתי שמים וארץ. פארקערט בראתי שמים וארץ האט באשאפן די וועלט עשרה מאמרות נברא העולם, געווען צמצום אחר צמצום לבוש אחר לבוש און צוגעקומען צו אזא מצב וואס פארקערט ס'איז באהאלטן געווארן, ס'איז געווארן אזא יש, ס'איז געווארן אזא הסתר, ס'איז געווארן אזא נעלם. וואס מ'האט געקענט צוקומען די ערשטע 2000 יאר געווען תוהו ובוהו, וויפיל ס'איז געווען באשאפן דא אין די וועלט, ווי דער רמב"ם רעכנט אויס, אדם הראשון האט נאך געוואוסט אז ווער ס'האט אים באשאפן, וואס מער ס'איז אריבערגעגאנגען א דור האט זיך דערווייטערט דער אנכי השם אלוקיך. און יעצט אצינדערט וואס מ'איז צוגעקומען צו עשר מכות. די תירוץ איז פון א מכה פון א מענטש הייבט אן צו הערן אז נאך נישט קיין בעל הבית. די צוקונפט עשרת הדיברות. ממילא אנכי השם אלקיך, האט שוין געהערט א נייע אנכי השם אלקיך אז היות וואס איך בין יעצט נישט אין מצרים, דעמאלס קען איך הערן א גאנץ צייט אז ס'איז השם אלקיך. אבער דאס וואס באשעפער האט באשאפן די וועלט, קען א מענטש האבן א טעות. ווייל דאס איז דא אזעלכע וואס רעדן זיך איין די וועלט איז זייערס, איינציגסטע וואס קען וויסן אז די וועלט איז נישט זיינס, אזא איינער בכל דור ודור חייב אדם לראות עצמו כאילו יוצא ממצרים, ער שטייט א גאנץ צייט אינעם פחד פון יציאת מצרים, איז כאטש בלייבט ער מיטן אנכי השם אלקיך, בלייבט ער אז אויף דעם וואס ער איז יעצט נישט אין מצרים. וויל פארשטערקערן מצרים, זאת הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל אין תורה ומצוות, אבער אלץ איז ארומגעבויט דעם יסוד, דעם קערעלע, ארומגעבויט דעם יסוד, די יסוד ואשר הוצאתיך מארץ מצרים, לי לה' עזרת לי, כמעט שכבה לי בנפשי, וואס מער ער זעט די סכנה פונעם לי לה' עזרת לי, איז מער זעט ער כמעט שכבה לי בנפשי, וואס מער ער זעט כמעט שכבה לי בנפשי. זעט אז ער דארף האבן דעם עזר אלקי, זעט אז טאמער ער נישט דארטן איז אנכי השם אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, ממילא די גאנצע אז די גאנצע בריאה וואס דער באשעפער האט באשאפן לא בריתי יומם ולילה חוקות שמים וארץ לא שמתי, די גאנצע בריאה איז דאך צוצוקומען ארץ יראה ושקטה, יראה לה משקטים שקטה לה מיראה תנאי התנה הקדוש ברוך הוא. אם ישראל מקבלים את התורה מוטב לחזור לתוהו ובוהו, און די גאנצע בריאה איז צוצוקומען צו דעם פינטעלע וידבר אלקים את כל הדברים האלה לאמור, אז וויאזוי וועסטו צוקומען צו אנכי השם אלקיך קענסטו נאר צוקומען דורך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, וואס מער די שטיין אשר הוצאתיך מארץ מצרים איז ממילא זאגט ער כי כל אשר עובר על האדם תמיד. ועודו בבחירתו, עס זעהט אויס ווי איך בין בוחר, עם כל זה הכל מהשם יתברך בלבד, כי בוודאי בריאת האדם יודעים הכל שהשם יתברך למעלה מהטבע. נאר וואס דען, וואס האט אויפגעטאן אנכי השם אלוקיך, אפילו דאס אליין ווי דו ווייסט אשר הוצאתיך מארץ מצרים, דאס איז אויך אנכי השם אלוקיך, ממך הכל ומידך נתנו לך, קודם דארף מען וויסן ממך הכל אשר הוצאתיך מארץ מצרים, דער באשעפער האט ארויסגענומען פון מצרים, ומידך דאס אליין וואס איך ווייס אז דער באשעפער האט מיך ארויסגענומען פון מצרים, איז מידך נתנו לך, דאס דארפסטו מיר אויך געבן. און סיי די איד דארף וויסן יעדע זאך ס'הייבט זיך אן אנכי השם אלוקיך, טוט זיך נישט קיין שום זאך ער שטייט אויף אינדערפרי מודה אני לפניך שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך, דער באשעפער דארף אריינגעבן יעדן טאג א נייע נקודה פון אמונה, יעדן טאג זיין מחדש בטובו בכל יום טעון מעשה בראשית, לכאורה וואס איז מחדש בטובו בכל יום מעשה בראשית, די זעלבע מענטש איז אויפגעשטאנען נעכטן, איז אויפגעשטאנען מארגן, ער קומט, ער גייט. טוישט זיך פון מאל צו מאל עפעס א בגד, אבער דער מענטש בלייבט דער זעלבער מענטש, נאר מען קוקט נישט אויפן חיצוניות פונעם מענטש, מען קוקט אויף די חיות פונעם מענטש, די חיות פונעם מענטש וואס טוישט זיך א גאנצע צייט, עס כלפי דעם חיצוניות פונעם מענטש זעט עס אויס אלעס די זעלבע זאך, אפשר ווערט ער נאך שענער, לגבי דעם פנימיות פונעם מענטש. פארקערט וואס ער האט משיג געווען נעכטן איז ער גאר א גוי, און היינט גייט ער ערשט ווערן א איד, און וואס מער ער איז משיג אז נעכטן איז געווען א גוי קען ער היינט משיג זיין ווער ער איז היינט געווען א איד, וואס מער ער רעדט זיך איין אז ער האט שוין, איז נאך ווייניגער וועט ער קענען הערן דעם אנוכי השם אלוקיך, וואס מער ער וועט הערן אשר הוצאתיך מארץ מצרים און יעדעס מאל איז א פרישע מצרים א נייע הוצאתיך מארץ מצרים. איז מער הערט ער דעם אנוכי השם אלוקיך, דאס איז די עבודה פונעם מענטש, ווי מ'זאגט דער בני יוסף האט געזאגט, היינט איז אזא טאג ווי אפילו אזא נידריגער בריה ווי איך בין, קען זיך אויך מקרב זיין צו די קדושה, דאס איז פשט, דיברתם נעשה, זעהסט כאפסט זיך כאטש אן אויפן נשמע כאפסט זיך כאטש אן. וואס איז פשט נעשה ונשמע? לכאורה ווי קען א מענטש הערן? ווי קען ער טון פאר א הערן? וואס איז דער נעשה ונשמע? אמאל געשמועסט א מענטש האט אלץ א שאלה צו קודם זאל זיך גוט שפירן און שפעטער זאל ער טון גוטס, צו קודם דארף מען אנהייבן צו טון. מענטש דארף נישט מאכן חשבונות ער שפירט יא צו ער שפירט נישט. און שפעטער וועט ער זיך גוט שפירן. רוב מענטשן ווארטן זאל זיך גוט שפירן און שפעטער טון גוטס, איז וואס מער ער ווארט שפירט ער זיך נאך אלץ נאך נאך ערגער, שפירט זיך אויף דער עלטער האט ער שוין נישט קיין כח צו גארנישט, טוט ער נאך ווייניגער. די עבודה פונעם מענטש דארף זיין וואס מער ער טוט איז מער וועט ער זיך שפירן גוט. וואס א מענטש דארף האלטן אין איין טון אחרי הפעולות נמשכות הלבבות, א מענטש דארף וויסן צו טון, ממילא וועט ער זיך גוט שפירן. נשמע איז פשט וישמע שאול את העם זאל זיך צאמנעמען דער מענטש, ער שטייט אויף אינדערפרי איז ער אינגאנצן א מפוזר, נישט קיין צאמגענומען, דא מענטשן ביז איינס אזייגער קענען זיך נישט צאמנעמען. זאגט האבן די אידן געזאגט באשעפער נעשה, אונז שטיי מיר אויף אונז גיי מיר טון גלייך צו די זאך, ממילא דאס איך מיך יא גוט שפירן נישט גוט שפירן, דאס זאג איך נישט, עס איז זיין נשמע, אפילו בשעת די נעשה בין איך נאך נישט מיט אלע כלים, נאך נישט קיין 100%, נו איך האב מיך נאכנישט. מי גילה רז זה לבני שמלאך השרת משתמשים בו, מלאך השרת איז אויך נישטא קיין שפיר, מלאך השרת טוט, ער קען נאר האבן זען די תוצאה לויט די זייער וואס ער האט זיך אויסגעשפילט און דארט מאכט א גאנצן ווער בלייבט פון אים גארנישט מער מאכט א מהדרינער. אידישע קינדער דארפן וויסן, וועט ער זיך פארלאזן אויפן גוף, וועט ער זיך קיינמאל נישט גוט שפירן, אלץ וועט האבן א תירוץ. ער האט זיך פארלאזן אויפן חלק הנשמה, איז פארקערט וואס מער ער טוהן, וועט זיך די נשמה קענען ארויסגיבן מער, וואס ווייניגער ער טוהן, גיבט זיך די נשמה ווייניגער ארויס און די גוף מאכט מען זאל זיך גוט שפירן, דאס איז דער נעשה ונשמע. א מענטש זאל זיך קודם אנהייבן צו טוהן, און שפעטער יא שפירן גוט, נישט שפירן גוט, דאס איז קומען אסאך שפעטער. נאר איבערגעזאגט פאריגע וואך, די ענן ד' מאכט וישובו ויחנו לפני פי החירות. פרעגט דער שפת אמת לכאורה וואס האט מען געדארפט בעטן וואס מען האט געגאנגען לויט דעם אדער געגאנגען לויטן עמוד הענן וואו די עמוד הענן האט זיי געפירט דארט זענען זיי געגאנגען. וואס דארף מען האבן דבר לבני ישראל? באשעפער זאל אזוי מאכן די עמוד הענן זאל אנהייבן צו פארן. דארף מען אן טיים צו פארן, איז ממילא וועט מען וויסן אז מען דארף צוריק גיין, איז עס.